Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal no Grupu Arautos do Evangelho lori ilas na'in-feto vizita sede partidu Fretilin. Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho Grupu Arautos do Evangelho iha sidade Dili, segunda-feira semana ne'e, lori ilas na'in-feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria, ho na'in-feto Maria Auxiliadora dos Cristãos, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Virgem Maria Peregrina Fatubesi, Kristu Na'i Liurai, vizita família boot Partidu Fretilin iha sede Komité Sentrál Fretilin, Comoro, Dili. Iha vizita ne'e simu direta husi Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, akompaña mós husi estrutura Partidu Fretilin. Imaculado Coração de Maria, hanesan inan Kristu nian, ne'ebé bainhira anju São Gabriel, Maromak hato'o São Gabriel bá hato'o prontidaun atu sai Jesus nia inan. Lakohi ne'e buat ida, sempre prontu. Ne'ebé ha'u-nia Imaculado Coração de Maria ne'e hanesan domin-na'in. Ne'ebé nia vizita mai ita, oinsá fó domin. Ho ninia domin fó ba ita, para ita lori domin ba ema hotu-hotu. Tanba ita haree katak iha era teknolojia ida-ne'e, às vezes ita haluha, ita sei okupadu ba materializmu, hanesan mundu nian, ne'ebé haluha reza, ne'e dioseze sei atu ajuda, oinsá atu bele la'o peregrinasaun, hanesan, oinsá oratóriu, ne'e, oratóriu uma iha, maibé às vezes ita la reza ona, maka hanesan nasaun sira Europa, nasaun sira seluk ne'e, hanesan prepara duni, hanesan ita-nia Santu Padre fó bensaun ba oratóriu, katak hanesan patronu ba oratóriu sira iha uma, i oratóriu ne'e, oratóriu komunidade, ne'ebé lori ba uma-uma atu bele reza hamutuk. Ne'ebé ami agradese, ohin Partidu Fretilin, hanesan simu. Iha fatin hanesan, Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, sente ksolok foun liuhusi vizita ilas na'in-feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria iha sede Partidu Fretilin, no konsidera ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ida atu halibur nafatin Maubere, Buibere oan sira. Atu hateten tan ba kamarada sira, ba ita-boot sira hotu nia koñesimentu katak Komité Sentrál Fretilin nian, liuhusi ami na'in-rua, Sekretáriu Jerál doutór Mari Alkatiri, nia desizaun ikus hodi loke odamatan ema fuku ida-ne'e nian atu simu ilas na'in. Liuhusi programa ne'ebé maka ohin koordenadora kamarada Sekretáriu Jerál OPMT Smith hatete sai ne'e, loos duni ami simu duni karta husi señór Prezidente Ezekutivu husi Fundasaun Cristal ne'e, ami simu ho alus ksolok boot tebes. Bainhira ami simu, bainhira ami simu karta ida-ne'e, ami sente hanesan tempu ida para ba ami haksolok nian. Tempu ida ba ami para bele hamutuk ho arautu sira ho estrutura tomak Fundasaun Cristal nian atu halo reflesaun kona-ba valores sira hotu ne'ebé maka ohin ha'u hatete. Afinal de contas, ita hotu hamutuk hela de'it hodi tane aas valores sira hotu nafatin. Biar liuhusi dalan ida polítiku nian, balu liuhusi dalan seluk, maibé valores ne'e ita hotu tuir nafatin. Enkuantu ilas na'in-feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria sei estadia iha sede Partidu Fretilin durante loron tolu, atu militante Partidu Fretilin sira bele reza tersu tuir oráriu ne'ebé iha. Antes ne'e, ilas na'in-feto vizita ona sede Partidu PLP no rezidénsia líder rezisténsia balun, inklui família Arautos Evanjellu, membru governu balun no sarani sira iha kapitál Dili.